Dios nagtitiwala. Enjoy life. Enjoy bright. Enjoy life. 91.9. Friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo, 91.9. Friends tayo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinabi ya la ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing bigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatau yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi kapangituliran, na bangnan ing pengaku nang Jesucristo Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. Tapuanan mu sa king grasya, Ginu ming Dios, ding kalaguan mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pangatau nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti kang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni angga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni angga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni angga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. This is DWPL FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL FM 91.9. This is Bright Light News. Mayap a ugtu, ini ing Bright Light News. Kaso ning COVID-19, mapalyari pang mitas ngening daratang a ber months. Mapalyari pang mitas ing atatalang kaso ning COVID-19 balang aldo ngening daratang a ber months. Iti ing petutuanan nang OCTA Research Fellow, Professor Ranjit Rie, a nung nukarin mas lakwas pa kanung mitas ing kasu ning makapanawang kapanamdaman ngening milub na la ring bayung subvariant ning COVID-19. Agpang kang Rie, e ya sukat makampante ing malda, uling agyamang subvariant ya ing tumud king metung a tau, metung ya pa murin iting malalang kapanamdaman. Ana pa niti, king oras a manamdaman karing sintomas ning mesabing sakit, sukat malagwang magpalawe king doktor, ban kanita apangilagan ing severe case ning COVID-19. Atandan nang pisyag nang OCTA Research Fellow Doctor Guido David, a bista man mipapakit pamagbaba king infections agpang king nationwide record, mapalyaring magpikla ring kaso ning mesabing virus pangaras ning ber months. At aku pu i Chinchin Nugid, mayap a ugtu. This is Bright Light News. This is DWPL FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Masayang panugtuan, keni na't pilasan at pigunaman ring turu ning pisamban keni king Kwentuhang Katoliko. Happy and a bit sunny sa Tuesday pu kekayu ngan. E na pu kasing mauran at malulam na pung Lunes, ne pu, at ngeni pung Martes, medyu sinilip ya pu ing aldo at mamie yang ditak a sala at pali. Makanita pu ding mamipi ngening aldo iti, apalangi ra pu ing karelang pipipian. Uli nung napun ka pu mig-laundry, I think you will really find it hard. Ne pu, nung ala kang dryer o nanumang gamit, ne pu. Welcome pu. Kumusta na kayu pu? It's been a few days e tamu pu mikit-ikit at miyabe-yabe keni pung kekatamung programa, ing Kwentuhang Katoliko. This is the program of the Commission on Catechesis of the Archdiocese of San Fernando. A nung nukarin tamu pu kasalukuyang makarikil susuyu, agpang king miyabie kekatamung kasuyuan, ken pung Commission on Catechesis, at siyempre, ing kekatamu pung Archdiocesan Lay Formation Institute, of course, with and for our bossing, Among Bong, Robert Bong Feliciano. Migmisa pu today for us on Tuesday. Kura paroko na naman pu ning San Jose Parish, San Jose Malino, karin king Mexico. At ding pung kekaming tapat, mangasipag, guapu't malagu at maganakang kayantabe king opisina na pu ning ALFI-CC, Lay Formation Institute, Commission on Catechesis, Ate De, at Ate Ruthie at Kong Cha, at siyempre, at e taya pu kalingwan i Ate Lala, Ate Daisy, and all our partners in the mission of catechesis, our faculty members, mamie kami pung galang at pamakirame king metung kareng professors tamu pu, king ALFI, Doktora Adela Objahan, Obhaan or Objaan, mewala ya pu bie ing kayang esposo. Akalimutan ke lagyu ing kayang mayap a esposo. Makaburul ya pu ngening kasalukuyan, keni pu king Good Shepherd, City of San Fernando. Abayan yu ke pu, this is your Among Mon, ing kekayu pung kakaluguran, kayantabe, kakwentuhan, keni pung programa tamung Kwentuhang Katoliko. At siyempre, pupugayan mi la pu ring eganaganang katekista tamu, mabilug a arkidiosesis, balu mi pu gugusal, masipag, magsadya kareng kapagmasusyanan ning kumpil at First Communion, uli pin pung mebinbin la pu dening kapagmasusyan a reni, king milabas a aduang banuang maigit a pandemya. Pero ngeni pu, lugud at grasya na at pakalulu ning mayupayang Dios at karing panalangin na ning Nuan a Birhen at ding banal, ing agagampanan tano pu dening kekatamung mengayantala, mengabinbin a kapagmasusyan para kareng anak, ing karelang kumpil at ing karelang First Communion. So, dakal pung salamat king lugud at pakalulu na ning Apung Ginu. Abayan yu ke pu, keni pung extended pamipagkwentuhan. Balu mi pu, anya pung August 4, nanu pu, lina pu ing pamamuge king kekayung greetings at well wishes sa Happy Clergy Day. Anya pung August 4. Kaybat pu, tinuki ya ing Domingo, August 7, naman pung Saint John Marie Vianney Sunday. Balu ku pu, keti ya keng Pilipinas ita, Charles, kenya pung under the auspices of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, mitatag ya pu itang milabas a Saint John Marie Vianney Sunday at maka-focus pu karin ing ulaga na ning formation of future priests programs and academic programs for future priests and the ongoing formation of priests. At siyempre pu itang kekatamung material a kasaupan para karening formation and ongoing formation. Formation of seminarians who will be future priests and ongoing formation of priests, ne pu, ang karelang pamag-aral, training, ampo pa pung ausan tamu pung ongoing formation. Ya, mipagmasusyan ya pu ing Saint John Marie Vianney Sunday. So, extended ya pu up to today. Uling ngeni pung aldo ini, we will still make kwento, mipagkwento tamu pu tungkul kang San Juan Maria Vianney. Ne pu, balu mi pu, mipasyag ne ing bie na ketang barkadahan, ita pung Saint of the Day, anya mu naman pung aldo ita. Just a little review. So, ini pung kekatamung kwentuhan, mas idinan taya pung focus itang dinake nang pamigunam Papa Benedicto kalabing-anam, Pope Benedict XVI, anya pung August 5, 1989, at kayari na pu ning death anniversary nang Saint John Vianney, 150th death anniversary kanita, at biklat ne pu ing awanuan tamung Year for Priests. Ita pung Sacred Heart of 2009 up to the Solemnity of Sacred Heart 2010, the Year for Priests. So, i San Juan Maria Vianney, mibait ya pu anyang May 8, 1786, deni mu pu ring immediate info a buri mi pung idake kekayu. He was born on May 8, 1786 in Dardilly, France, at miordinan yang pari August 12, 1815. Meging assistant parish priest ya pu keng Écully, karin keng France, and then to a very unknown southern French village called Ars. Nya pu ing aus da kaya Curé de Ars, kura ning Ars. Nya pu, ing paroko ning Ars. He died on August 4, 1859, nya keta pung sulat, dineklara nang Papa Franciscong Year of the Priest, ya pin pu ing ka-150 anibersaryo ning kamatayan nang Saint John Marie Vianney, mete ya pung 1859, and that was 2009. And at the age of 73, at mekanonisa yang santo, May 31, 1925, Pius XI, at mideklara yang patron ding sablang pari. So, we will make kwento, mipagkwento tamu pu karening makayaman nang reflection in the letter of His Holiness Benedict XVI, proclaiming the Year for Priests on the 150th anniversary of the death anniversary of the Cure of Ars, Curé of Ars. Brother Charles? Mayap a ugtu pu karing kakaluguran tamung avid listeners at avid viewers king Facebook Live. At abayan yu ke pu king Kwentuhang Katoliko kaniti pung kaugtuan ning Martes. I Charles pu ini. Charles, mayap a oras king makabang lakaran, mangabasang sapatos, e ka masakit butit kanyan. Ali ku ngeni. Ditak mu ing lakaran na ku mu nge. Pero mung sasabing muran ne pu. Balamu ata ne kaya makaragdag ya ring saya ing uran ne. At kukwentu na pung Brother Charles, itang deng manerak ne, pupuge. E la kanu matitinag, hanggang mengalako-lako na la makeup. Balu ku na patigtig da karin, Charles. Dancing in the rain. Mayap a oras pu kang Father Steve, a menatad na pun king parokya nang Conversion of Saint Paul, Father Gabby Mercado, at deng kayang parishioners, at tinanggap na pu keng, I think the third parish, Charles, king bikaryato na pung San Agustin. Kasabi ke pu i Among Jess nandin, anak pu bisang magpatumpik-tumpik, papa-announce na pu ing first tonight, ya, Yes, tonight at 7:30, magbalik ya pu ing Cruzada. Ing Cruzada. Uli pin pung milalapit na ing koronasyon, ka-66. Salamat pu karing committee, tinanggap na ke pung posters, ana pu, anya pung Clergy Day, para king 66th coronation anniversary. So, abayan yu ke pu, let us be blessed and enriched by the thoughts, the teachings of Pope Benedict XVI, our Pope Emeritus, tungkul king kekatamung, kekami pung patron. Leyapag mi kekayung maging patron yu mu naman. As you pray for us, please pray for us and ask for Saint John Marie Vianney's intercession and prayers for priests. So, bang kata pu ma-bless tang abe-abe, makiramdam, ipapagkwentu keni pung kekatamung Kwentuhang Katoliko, oreni pu ring numeru na ning kekatamung radyo, our text line numbers, our media platforms, at siyempre pu, please don't forget, ing kekayu pung malugud at maganakang kasaupan, financial help para misundu ya ing radio apostolate. Deng pung Globe, 0915-954-1303. Ding Smart pu, 0918-351-8282. At ding Sun Cellular, 0942-357-4268. At maka-live kami mu naman pu king Facebook, malyari kayu pung manalbe ngening kaorasan. Akit ye pu ing live video king page tamu, inya paki-like, i-follow at i-share ye pu ing Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At karing manalbe na pu, paki-share ye pu ing Facebook live stream. Ban darakal tamu pung mipagkwentu. At pakibanggit yu na ya rin pu ing kekayung parokyang kabibilangan, ban kanita, adinan taya namang mayap a oras ing kekayung parokya. Paki-follow yu ke pu king Twitter @radio_ASF at king Instagram @ASFradios. Karing bisa pung pa-advertise king radyo tamu, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karen naman pung bisang mag-donate para king radyo ning arkidiosesis tamu, malyari yu pung ipadala king GCash account number 0905-319-4871, a makilagyung Joseph Mary Bakay. Atin mu naman pung BDO at BPI accounts, deng pung account names and account numbers, maka-flash la pu king screen at makabili king description ning Facebook Live. Karen pung manalbe ngeni via online. Dakal pung dakal a salamat at ipamalita taya pu karing aliwa pang tau, ay atin tamu pung radyo at atin pung Kwentuhang Katoliko a makasaup king kekatamung bie kasalpantayanan. Ban kanita pu, lalu la pang dakal ding kekatamung kakaluguran. At dakal pung salamat king menimuna king 11 a.m. a misa pu, keni king chapel na ning radyo, kaniti pung Martes ning 19 nang Domingo ning karaniwan a panahun. Ing kekatamu pung pakamalan a direktor ning Commission on Catechesis at Kura Paroko na pu ning San Jose Parish, king San Jose Malino, Mexico, Reverend Father Robert Amungbong D. Feliciano. Nakung kasaya nung sinabi na, atyu na itang kakung Saint Joseph the Worker. Pero brani ne pa pu sin. O, neng e pu agad me-deliver. Thank you, Among. Mimingat pu. And by the way, today also is the memorial of Saint Teresa Benedicta of the Cross, o ing lagyu na pu talaga i Edith Stein. Edith Stein. Ne pu, metung yang Carmelite virgin and martyr nya pung panahun da reng Nazis, ne pu. Nanu ing lagyu na, Charles? Edith Stein mu. E, ali ing santa. Saint Teresa Benedicta of the Cross, ne pu. Balu mu, Charles, na bengi mig homily ku. Ditak mung patalastas pu, ne. Teresa ya kasi yan, e. Ing rugung lagyung Marites ngeni. Balu yu pu, reng ating lagyung Marites, agyang nanu pa pung tinaid dang kabaldugan a e masanting. Still honor your name kasi pu Marites is the nickname of Maria Teresa. It's a beautiful holy name, a name of a holy saint. Adwa la pu ren. Teresa of Avila, Teresa of Lisieux. O, ini Teresa ne na naman. Teresa of Calcutta. Yes, ne? Tabalu at nu reng Pilipino, no? Galing mag-imbento at Marites is the nickname of a person who has the name Maria Teresa. Name of saint ya pu. So, lako ya pu itang Marites. At happy viewing pu kang Gilbert Sembrano and as well as karening aliwa pung makataluki na, opo, i Shirley Halili. Kumusta pu? Alexander D, Emmy C. Muñoz, at ibat pu kang Nes Gomez Zablan. Arigato gozaimasu, Ate Nes. Paki-greet pu ing beloved San Matias Apostol Parish, Santo Tomas Priest, at host na pu ning King Lagyu nang Jesus every Friday night, yes, at 7:30, i Among Kawa. Thank you pu kang Among Robert Bong Dawang Feliciano for that meaningful homily of yours. As always po. And makanyan mu rin pu ibat pu kang Lita Guanlao. Happy feast day pu kang Santa Teresa Benedicta ning Cruz. Opo, and it's time. Ipanalangin mu kami. Dakal pung salamat, Mami Lit. Manyad ku pung prayers kekayu. 2 days na ku pung malagnat at super sakit ing buntuk. Makiramdam ku king KK. Mingat kayu pu potang muli kayu. Mingat pu, love you po, Mami Lit. Dakal pung salamat king prayers yu. God bless us. At from Alina Ramos, Abe. Ing lagyu na pu ning mangubie kanu mu, Roger. Roger. Brother Roger, opo. Happy viewing pu kang Cherry Pie Salon ning City of San Fernando. Mayap pung gatpanapun kekayu. Pabati naman pu kami na nandito sa Cherry Pie Salon na sina Jamelin Tiongson, Carmela Briones, Aiko Ignacio, at Erica Pangilinan na lagi kaming nakatutok sa inyong programa. Greetings po, God bless you. Maraming salamat po and God bless at hashtag solid listener. Ka-solid na yata. Happy viewing po kang Cristel Relos, Angelina S. Garcia, Thomas Zait Pogi Hi, Tom. Bautista. Long time no see. At from Lita Guanlao, God is good po, negative ya po ing antigen ku. At more prayers po king kapatad i Josie. Kaya kaya po bisang pa-antigen. Happy viewing po kang Dante Singyan. And from Angelina S. Garcia, dakal pung salamat kang Among Bong, keta pung masanting nang homilya, makiramdam na po and God bless. From Dante Singyan, Among, metabako pu kanu. Ayan. At from Nes Gomez Zablan, amis ku na pin pu ing programa, ing makiramdam at manalbe king krusada. Thank you po at mibalik. Pagbalik ya po for this year's coronation. At 7:30 in the evening. Siguro, Charles, every year makanyang panahon, mibabalik ya po. Opo. Santa Teresa Benedicta ning Cruz, ipanalangin mu kami. From Shirley Halili, masaya pu ing pamanatad karing miindu, anjang mumuran pu. Marakal ing maglakad, anjang mababasa la king uran. Metung pung blessing kekatamu ngan na anjang king mu pung Facebook, makapakiabe kami. Pag-pray ku na pu ing uran a babie ning mayupayang Dios, wakasan na sana ing sakit a kakalat a virus. Amen. From Maynard Pineda, ngana pung Maynard Pineda, neng Lunis pu istung lilipat de pu ing Birhen, ana ku pu kasuelu, kaybat mung mekasimba, miyatad la pu, kaybat pu kanita mipatigtig la pu reng Marian songs king radyu. Balamu pu atsu kami naman pu king mismung lugal, kabang manalbe pu potang makabiahe ne pu, makasindi ya naman pu ing radyu, ban makapakiramdam karing Marian songs, anggana pu potang mayari ing ritu. Kumusta kayu pu, ibat pu keni king Cabetican, Bacolor. At happy viewing pu kang Jinklin Santiago Pabustan. Karagul a bage, Charles, ing maka-live ya ne, tang technology ne pu. At dakal la pu ring manalbe, anggang maranun ya mu. Ing Apung Ginu ne, binye ne pu ing technology kekatamu. Lalu na, Charles, ring e ra agyu ing katawan da, bisa la man makituki. Yes. But the fact na maka-live ya ne pu. Sabi ku pin kareng abe ku mung, e ku mipawas na pun. Pero mabasa ku. Ing pu kanung sapatos na mebasa. Uli sigurung babad ne, Charles. Yes, opo. Kenda da la. Maragul a sakripisyu. Nya pin pu neng Lunis, e ke pu makibubuldan i Brother Charles, te, uling dati-rati pu, e pa mas laging aldo mag-text. Ngeni pu uling talaga pung busy Mondays la. Angga pu keng mayari ya ing bulan a iti. From Nes Gomez Ablan, opu, do itashimashite pu at arigato gozaimasu din pu. At get well soon pu kang Sister Lita Guanlao. At paki-greet na mu pung happy birthday pu kang Lorely Perez Lugtu. Happy birthday. Salamat pu at same here pu, solid KLNJ, KK and KKK viewer. Ayan. At from Mac Cordova Deyang, mayap a oras pu Among Mon, from Kagawad Mac Mac. God bless, Brother Mac. Happy viewing pu kang Reynaldo Ventura from Auckland, New Zealand. Na po. At mag-break tamu pa pu, pakiramdaman tala pa ring mapilan a paganaka, ampo pu ing kantang Paring Kapampangan. Pakamalan kung kapatad kang Kristo, anak na ning Birhen Maria. Metung matibe doktrina ning Santa Iglesia Katolika, inggil king Nuan a Birhen Maria, yapin ing pangadalan na banua, kaladua at katawan, nung nukarin na tengalan ing ligaya king kapupusan ning keyang bie. Papakit na kekatamu niti ing ulaga ning kapanayan king bie, kapanayan a ing banua ing tune tamung santungan. Nyapin pu keng daratang a Agosto 15 ning banuang kasalukuyan, ing solemnidad ning pangadalan a banua ning Nuan a Birhen Maria, aduan tamu ing saup nang ning Birhen, bang kanita ding balang aldo ning bie tamu keti king yatu, maging pamagsadya la king kekatamung pamanuli karin banua. Ing katawan tamu sagradu ya, templu ne ning Espiritu Santo. Ing radyo ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kambe ning kekayung talasuyu, Paciano B. Aniceto, Arsobispo Emerito, at ing kapatad kung Arsobispo, i Archbishop Florentino Lavarias, miyabe keng yatad kekayu ing masayang pamipuri at pamagmasusi king solemnidad ning pangadalan a banua ning Nuan a Birhen Maria. Pastul da ring tau, tinumbut ning Ginu, babie king sakramentu, sala na ning yatu, metung kang meyaus, pinili na ning Dios, maglingap, mamilatan, tatait, makiramdam. Ding paring Kapampangan, sukat lang pakamalan, grasya kekatamu ngan, king Dios mamilatan, ing metung a kaparian, ding paring Kapampangan, sugu no ning kayapan, simbulu ning kapayapan. Pastul da ring tau, tinubud ning Ginu, babie king sakramentu, sala na ning yatu, metung kang meyaus, pinili na ning Dios, maglingap, mamilatan, tatait, makiramdam. kapayapan. Ing paring Kapampangan, e mu pu siguru Kapampangan, ne pu, agyang ninu pang pari, ne pu, maging daluyan ne, dalan ne ning kalam ibat king Dios. Charles, thank you. Uli pin pu ing maging ausan ta na pung material tamu for our kwentuhan, reflection, ngeni pung panugtuan a ini, ya pin pu itang sulat nang Papa Benedictong ka-16, our Pope Emeritus, metung pung matenakan, malalam a pamigunam a Santo Papa, binye na ning Dios king banal a kapulungan. Ing pamagat na pu, Letter of His Holiness Pope Benedict XVI, proclaiming a year of priests on the 150th anniversary of the Dies Natalis. Ing intindi ku pu king Latin, Dies Natalis is day of birth. Pero ing king santo, king taung banal, ing kayang kamatayan, ing kayang tune pangabait, rebirth into eternal life. So, inaus ne pung Papa Benedictong Dies Natalis. Uli pin pung mete ya pu i San Juan Vianney, 1859. At 2009, 150 anibersaryu na pu ning kayang Dies Natalis, ning kayang kematayan. At ini pu, tinagu ne pung Papa Benedicto ketang banuang ita na italaga ne ing banuang Year for Priests in celebration of this 150th anniversary of the death, the sainthood, ing pangabait na king alang anggang bie, San Juan Vianney, ing patron da pu ding pari. Right away, buri mi pung sabian kekayu na keta pung kadinalan a banua, look at this, ne pu, on the centennial of the death of Saint John Vianney, ing Santo Papa kanita, John the 23rd, metung ne pung santo mu naman ngeni, king kayang encyclical letter, Sacerdotii Nostri Primordia, our high priest, our first high priest, binanggit ne naman pu i Saint John Vianney king kayang centennial. So, I think this is 1959, John the 23rd, 2009, after 50 years, yapin pu i Pope Benedict the XVI, ketang kayang sulat. As ne pu kasanting dening puntung dinake na pu ning kekatamung Santo Papa Emeritus Benedict the XVI, anya pung 1989, 2009, I mean. So, ana pu, dear brother priest, on the forthcoming solemnity of the Most Sacred Heart, so, e pa pu magagawa ing, ini pu kasing sulat a ini, pepakilala ne pung Papa Benedicto in an audience karin king Roma. Ngana pu, on the 19th of June, Sacred Heart Solemnity, they also traditionally devoted, e pu wari potang kapiestan na ning Sagradong Puso. It is also a day of prayer for the sanctification of the clergy. Nya pin pu, I have decided to inaugurate a year for priests. Ne, Charles, kakwentuhan, ita pa mung preposition. Manibatan yang migsadya kung midake kareng pari, anya pung Clergy Day. I was very curious, o ba't e ya year of priests? Nune year for priests. Ita pung preposition, kakwentuhan, kakaluguran, para pu keng kanakung reflection, asna ne kalalam a pamigunam. Buri nang sabian, itagulaling taya ining banuang ini para karing pari. Buri sabian, atin tang gawan para kareng pari. Atin tamung daptan, kasuyuan, at siyempre, balu ta naman pu ita, ing panalangin. It is a year for priests, a year of prayer for priests. Nga po. And in celebration of the 150th anniversary of the death of our patron saint, the patron of parish priests and all priests worldwide, John Mary Vianney. At makonklude ya pu itang year of for priests a ita, itang susunud a, makanyan ya palagi ne, Charles, Immaculate, me-inaugurate yang Year of Saint Joseph, Immaculate Conception, 2000, and then meyari yang December 2001. So, 2021, I mean. Makanyan ya naman pu, me-inaugurate ya pung Solemnity of the Sacred Heart in 2009, sorry, at mepupus ya pung Solemnity of the Sacred Heart the following year. Ating meging ampang na pung aral, turu, paganaka ning Papa Benedicto kanita, ya pin ing bie nang San Juan Vianney bilang pialimbawanan da pu ding pari. Ne pu? So, e pa man pu atin yang maulagang, parati ne pung babanggitan apuseto ini, na ing pari kanu ngana pung Saint John Vianney, the priesthood is the love of the heart of Jesus. Ing pangapari, ing pari, ya ing lugud ning pusu nang Jesus. At atin ya pung babanggitan keni i Papa Benedicto, kasanting na pung damdaman ini, kasi pu i Brother Charles madalas ne, e na balu na kung kasaya pu tang gi-greet ning kayang "My beloved parish priest." Kasi ngana pung Apung Benedict, "I still treasure the memory of my parish priest, my first parish priest, at whose side I exercised my ministry as a young priest." Balamu pu, example mu pu ne, balamu i Gian kang Among Rao. Tang a young priest with a, you know, a senior priest ne pu. He left me an example of unreserved devotion to his pastoral duties. Ita pung ining metung yang Santo Papa ini, Charles. E ne akalingwan itang kayapan at kabanalan itang kayang meging kura paroko. Meging kaya, he was the young priest with the senior priest na akakit mu pu kanu kaya itang the countless confers, reng kapatad kung pari, itang paring meging kayantabe ku, his unreserved devotion to his pastoral duties, even to meeting his own death in the act of bringing viaticum. Mana na pati mangkalingwan Pope Benedict ini, mana ta jarugung viaticum, mete ya. Ne pu? Hanapin pu neng the great proverbial word, "With his boots on," ne? Atyu king kasuyuan, anyang mepupus ya bie, ne pu. Lo nye pu. Charles, ing aus da kaya ing kura ning Ars. San Juan Maria Vianney ing kura ning Ars, the curé of Ars. Ita bang the person and the assignment, meging itang, astang kanyaman pu kakwentuhan damdaman itang, alimbawa, e me man kakilala ing pare, kaybat mipasimba ka, ing pari kandaba, itang makanyan, ing pari kandaba, asne king katenakan mangamanu. Ing pari king katedral, asne kayamang makitalamitam kareng tau. Ngaku pin pu nyang clergy day mi, na sana ring kekatamung assignments, they will not only be a place, makadestino ya karin, ita sanang they will celebrate our daily faithfulness king Ginung kekatang susuyuan, ne pu. Ing kura ning Ars. So, ninu pu ing kekayung kura? I Charles, siyempre, balu taya pu, ne? Very proud pu tang banggitan, ne? Ing kura ning Candaba, yapin pu i Reverend Father Teodulo Mercado, memoryado kaya, ne? Dapat atin kung premyo kang Apung Jojo kanin. Ing kura ning Betis, ing kura na ning, ikami pu, ing kaluguran ming kura. Ne pu, kura paroko ngaran, ne? Na kasi manung, nu kasi Kastila yan, eh, sa, kura is cure, talapaglingap, ne pu. Ing kura na ning parokya mi Birhen Dolorosa, Reverend Monsignor Ricardo Serrano, ne pu. So, o yan pu, i San Juan Vianney kabang up to eternity, he will be called the curé of Ars. Ne pu? Ana pu ning source tamu. The curé of Ars, ing kura ning Ars, ing pari ning Ars, was very humble. Yet as a priest, he was conscious of being an immense gift to his people. Asne, balu yu pu, menibat ya pu keng malukang pamilya i San Juan Vianney. Ngana pin pung Pope Benedict, at the age of 17, illiterate ya pa. At masyadu pung limitadu ing kagiwa na, nya pin pu talaga pung dinalan yang literal busbus karayum king pamagaral para maging pari anyang meging pari ya pu 1815. Lalu na pu, keng amanung Kapampangan, mengamuti. Mengamuti ya keng Latin. It's a foreign language, ne pu. Pranses ka, I mean, totally different languages, ne pu. And yet, anya pung ketang kapakumbaba na, he was always aware of being an immense gift to his people. Asta pung katas a katas ing kayang kagalangan king kasuyuan a mipagkalub kaya bilang pari, uling akakit na that he is an immense gift of God to his people. After God, ngana pu, kaybat na ning Dios, the priest is everything. Only in heaven will he fully realize what he is. Because, ne pu, the priest is the love of Christ here on earth, ne pu. Miras ya pu i San Juan Vianney karin king Ars, southern part of France. Mig-associate ya pu keng Écully. E ku pu balu reng lugar a reni, balu ku la. I met a family, ibat la pu France. Kukutang ku reng lugar a reni karela. Ing Ars yang pamilyar karela. He was assigned in 1818 karin king Ars, ne pu. At ing pang Charles kakwentuhan, balamu karin ne memupus. Balamu all his life. Ala nang mebanggit a mialiwa ya assignment. Ne pu? So, how old was he when, Charles, i-minus mu ne. 1786. 1818 minus 1786. Ala, atin ke pung calculator keni. He was how old? 1818, 1818 minus 1786. 1786. Yes. 32. 32, no? So, 32. 32. Nung 32 ya, pareho ke pung may nakiam. Nung 32 ya yang midala ya king Ars at mete yang 73, so pilan yang banua? 41 years, Charles? 41 years ya king Ars. So that's how long he served the parish, ne pu. 41. 41 years, ne pu. Kasi ala kung balung milipat ya, e, until his death. When he arrived in Ars, kakwentuhan, a village of 230 souls. Kumpara me Candaba, 23,000 souls, ne pu. 230 souls. And he was warned. Ipang obispo mu yang mamatakut keka. He was warned by his bishop beforehand that he would find religious practice in a sorry state. Balu mu, Charles, na ding ku babasang keni and reflecting on it. Ot mag-echo ya kaku itang sinabi nang Obispo Guerrero, ne? Nanu ita, mucho piedad, poco caridad. Itang, balamu sinabi na ning obispo kaya, the practice of faith here is in a sorry state. There is little love in that parish. Kabaya, tatay, itang, o, dala ra ka, sabi ning obispo mu, dala ra ka keni, makanini la reng tau. O ini, o ini. But, of course, I think the bishop was just being candid, ne? King kayang pari, ne? And you will be the one to put, ana pu, there is little love of God in that parish, and you will bring the love of God there. So, minta ya pu karin ing kura, he devoted himself completely to the conversion of his parish. Dinatang ya pu kanu karin king kayang parokya ganing aldo, e ya bitasang meko keng pisamban, he made his dwelling in the church, ngana pu. He entered before dawn and did not leave until evening Angelus, lifting up his parish and praying for conversion. At e ya mu pu mengadi para king conversion, megobra ya. He worked and served, ne pu. So, buri ke mu pung basan ini, ne? Bali pu, after a few years, meging pikabaluan ya i San Juan Vianney, lalu na pu king regalu ning confession. He was a sought-after spiritual director, counselor, and even preacher. Kaya reta pung linawe kung sources, reta pung sermons of John Vianney, talaga pung it was brimming with passion and fire ing kayang pamanaral, ne pu. So, ngana pu. So, he lived actively kening kayang parokya. While he prayed for the conversion of ours, he also worked hard in his pastoral ministry for the conversion of his people. He visited the sick and families, organized popular missions, patronal feasts. Ne po? And kalupa da reng pari tamung kareng celebrations king parokya. O ini po, collected and managed funds for charitable and missionary works. Embellished and furnished his parish church. Apung Diaz Manabat, ne, tiyan? And cared for orphans and teachers. Menalakad ya pung orphanage king parokya na. Ne, kasating a lagyu, Providence. An institute he founded and provided education for children, founded confraternities, and enlisted lay person. Charles, this is 1818, ah. And for a parish priest to be doing this, keta pung oras a panaun a ita, ne? Kasi, obat marakal ya pu, pota magtaka kayu pu, obat dakal ya pondo, dakal ya pera, lulub, donations ing kayang parokya. Because uli pin pung dakal a pilgrims. At ngana pu ning source tamu, there were wealthy pilgrims who donated king kayang parokya. At yan naman pu, as a true steward of these donations, talaga pung reta pin ginamit na la kareng missions, ne po, charitable and missionary works, putting into order the church, furnishing it, cared for orphans and teachers of the Providence. Ini e taya pu balu. Pero look at Saint John Vianney, menalakad yang orphanage king kayang parokya karin king Ars, ne po. So, Saint John Vianney taught his parishioners by the witness of his life. Ing mumuna na pung diling paralan ning pamanuru karing kayang parokyano, ya pin ing mismung paralan ning bie na. Ne po? The best teacher is the witness of your life. Ing pekamayupayang pamanuru, ya pin ing pamanuru na ning mismung bie tamu. Ne po? He taught his parishioners primarily by the witness of his life. They learned to pray because of him, halting frequently before the tabernacle to visit Jesus in the Blessed Sacrament. At yan pung sinabi pu i Saint John na, "One need not say much to pray well." Tabala tamu, when you say much, you pray well, ne? Agyang mu nganang, we know that, pakiramdaman ye pu ini, ne, kasating, we know that Jesus is in the tabernacle. Let us open our hearts to Him. Let us rejoice in His sacred presence. Ne po, kasimplian pero pangalalam at pangaulagang amanu. You need not pray much to pray well, to say much to pray well. Ita mu mang atyu ka king arap na ning Blessed Sacrament, bringing your heart out to the Lord, opening your heart, ngana pung Saint John Vianney, rejoicing in His sacred presence. Pekapaulaga ne pung Saint John Vianney ing sakramento ning kumpisal. Para pu kaya konektadu ya ing pamanagun king misa at ing pamagsakramento ning pamakisut o reconciliation. Why? Because, siyempre, tumagun ka king dulang ning Ginu, kailangan makasadya ka. At ing paralan ning pamagsadya, ya pin ing kumpisal. For Saint John Marie Vianney, celebrating the Mass and receiving, going to confession are important. E la pu pwedeng pikawani ren. Balu mu, Charles, makatapi lang kami commentator anyang o kareng ordination. E mu apapansinan, karetang kutang na ning obispo. Pangaku mu, makatalaga kang pagmasusyan mu lang mipnung kagalangan ding sakramento, lalung-lalu na ngana, atin yang i-single out a duang sakramento ing obispo. Ya pin pu ing Eukaristia at ing sakramento ning pamangumpisa. The same, ne po, with the same fervor and commitment, i Saint John Vianney, tinaid na la king conversion ning kayang parishioners by the witness of his life and through the celebration of the Eucharist, sentru na ning bie na at ing pamagpakumpisal. Biru yu pung miraras yang 16 to 17 hours. magpakumpisal. Nung kunangan mu ku, Charles, tung agyu ku ita, ali ku rugu. Masakit pu talaga. Pero, o yan pu ing kabanalan na nining santung pigunaman na pung Pope Benedict at darake na pung Pope Benedict kekatamu ining kayang bie, ne pu. At very enlightening ya pu, just to conclude ini pung pamigunam nang Pope Benedict on the life of Saint John Vianney, keta pung sulat na namang Saint John, Pope John the 23rd, in 1959, on the centennial. So, nung atin ya pung centennial, atin yang 150th, ne pu, ing title na pu, Sacerdotii Nostri Primordia, our high priest, our first priest, ne pu, no, ay ni pu, ne, aku meging malinaw ya kaku ini, na detang evangelical vows, poverty, chastity, and obedience, ne pu, kalukan, kalinisan, at kapamintuan, ngana pu, which the Pope considered necessary also for diocesan priests. Deni pu kasing three evangelical vows a reni, karen lang religious. Ngana pu, presented his asceticism with special reference to the three evangelical counsels, yapin pu retang atlu, poverty, chastity, and obedience, ne pu, akit mu lang maslag a maslag na even if he was not a religious, he was a diocesan priest, maslag lang maslag king bie nang San Juan Vianney. Ne pu? Even though diocesan priests are not bound to embrace these evangelical counsels by virtue of their clerical state, they are nonetheless offered even to the faithful. Dala no pu ning kabanalan. Lon yu pu ini. Itang poverty na, itang simplicity na pung Saint John Vianney. Ne pu? He had, while managing much money, ne pu? Uli pin pung dakal la mag-donate king kayang parokya. While managing much money, since well-to-do pilgrims naturally took an interest in his charitable works, siyempre, akakit da pu ing kayang telakad a ampunan, ing kayang missionary charity work. Balu mu, Charles, ining reflection ng Pope Benedict a ini, it opened me to a wider perspective of John Vianney. Ne, itang, e ya mu pu pala meging, balamu, all his life, makalukluk ya. Yes, he spent many hours, lalu na pu niyang last years na pu ning bie na. But look at him, ne pu. He engaged in charitable works. He founded an orphanage and took care of the teachers and ding anak karin. And, ana pu, he managed much money since well-to-do pilgrims donated to his works. He realized that everything had been donated to his church, his poor, his orphans, his providence. Kalino na pu nita? They were donated to his church. They were not donated to him. O, ita pu ing poverty na. Steward ya. Katiwala ya. Nya buri na malino, ne pu, arapin pu keng Kapampangan, cuentas claras. Itang a good steward, ne pu. Ne, he managed the money and he always worked on the principle that they were donated not to him, but to his church, to his poor, to his orphans, to his providence. He radiated chastity because of the purity of his heart and, o, ini pu ing makapagmulala kaya, obedience. Dakal a beses pu, uli na ning kasimplihan nang Pope, Saint John Marie Vianney, pareho la kasing Pope John the 23rd. O ing kasimplihan na pung Saint John Marie Vianney, bisa ne pu talagang mako. Bisa yang maging solitude. Ne pu, he wanted solitude. Uling king kasimplihan na. He wanted a quiet life. Kayari na pung gewa ini. Pero ing obedience na pu itang, nung nanung sinabi ning obispo na, to continue your mission, to stay at Ars, and he obeyed. Because he obeyed Christ, ne pu? The golden rule of his life was, "Do only what can be offered to the good Lord." Ing kayang obedience ne pu kasanting, serve, if the bishop says, "Stay," it is because he sees in the bishop the call of the Lord, to serve the Lord as he deserves. Ne pu, nya, sana pu ini pung pamakiagum tamu kang Pope Benedict, king kayang reflections on the life of Saint John Marie Vianney, mayagyag tamung lalu, lalu tala pang ipangadi, lalu na pu ring kekayung parish priest. Ne pu, ing kekayung kura. Kekayung kura. Bang kanita, kalupa nang karening reflections nang San Juan Vianney, Pope Benedict XVI, itang akit tamu pu that the, keta pung conclusion ning kanakung sharing anyang Clergy Day, that the greatest success of our parish priest is we see in him a profound friendship with Christ. Ing malalam nang pamakikaluguran ning kekatang pari kang Kristo. So much so that when we see our priest, we see Christ. E pu mayan ini, kailangan tang mangadi at ing grasya at pakalulu ning Apung Ginu. Any insight, Charles, kening pamigunam nang dinake Pope Benedict XVI? Agaganaka ke pu i John Mary Vianney, nyang magaral ke pa kanita mong potang magkasakit ke king Latin. Maus kami kang John Marie Vianney. Uling ya dela na, ne? Migkasakit ya king Latin. Yes. Ikayi ne, John Marie Vianney. But anyway, metung pu kareng agaganaka tamu, of course, when we see John Marie Vianney, ila pin pu ding kura paroko tamu, and even other priests, ne pu, akilala tamu, and our life, it is marked by detang milestones king bie tamu. Parating ating pari, e wari, ibuklat mu reng mata mu keng masala, ating pari, e wari, binyagan na ka. Angga na king magpiak ka uling yatad ning viaticum and the funeral mass and all. Anya pin pangadi tala pu ring pari, uling maragul la dake king kekatamung bie kasalpantayanan at ngaku pin pu kareng milestones da ring kekatamung bie. Maralas ne pu, atsu la ring pari. Anya, as we reflect on the life of John Mary Vianney, pangadi tala pu na kalupa nang San Juan Maria Vianney, ita pin na nung nanu itang kayang bie, akit tamu mu naman, of course, king pamanuki da king bie na ning Ginung Jesucristo. Kasanting na nitang kekang sharing a ita, Charles, itang in the life of a Catholic, ne pu, kasal, binyag, atsu ing pari pin, ne. Pero, i Apu Seto, a man of wisdom, ne, i Apu Seto, sage, ne pu, mate, sage, ne, king bie pari, parati na pung paganaka kekami ita. Malyari kayung e datang keng birthday. Malyari kayung e munta king anniversary. Pero e ko sana sasala potang kamamaten la, potang atin lang masakit, uling karin da kayu binang kailangan. Ne pu, ita parati nang paganakang Apu Seto. Be there when you are most needed as a priest of Jesus. And when you are there, when you are most needed as the priest of Jesus, e da kalingwan itang ngana. Kasi itang mig-birthday ya, e ka makapunta, mag-birthday ne mang pasibayu, lugud ning Apung Ginu. Pero potang atsu ya ing pari in the lowest and most painful moment of life in a family, e da kalingwan ita. Nya pin pu, sana pu reng paring meging dake da ring milestones. Aku, Charles, manyaman na manyaman na pu ing kanakung pakiramdam uling deta pung kesal ku, a-bless ku nong mig-silver. Deta pung bininyag ku, atin na kung kesal. I mean, pangaman man mung milestones, Charles, ne? But of course, I had to journey from 1 year, 2 years, ngeni pu, about to enter the 30th year of priestly ministry. Potang ing Apung Ginu paramdam na keka itang the little rewards of your ministry. Talaga pung Anapin pung Apung Sote ketang homily na anyang Clergy Day. After 25 years, I can only say, we are loved. We are loved. We are loved by the Lord, and He loves His people through us. Pota ring comments tamu from Maynard Pineda, ita pung keng live video ning Cruzada na pu, ne pu. Ing views na pu, among ikit ke pu, mamabut ya pung 30,000, ne pu. Wow. From Jing Clean Santiago Pabustan, mangutang ku mu pu sana nung kaninu pu pwedeng mamyeng donasyun o lamak para pu king koronasyun ning Indu. Salamat pu. Nanu kayu pung parokya? Nung the closest, the most accessible, pwede yu pung pikutnangan at puntalan ing kekayung parokya. And happy viewing pu kan Lota Garcia from Rockville. Hello. From Melinda Carion Santos. Hello po. Atsu ke pu bekuran nyang last week. Salamat pu at ating radyu pu, balu yu pu pati nga pu niyang maka-on ing radyu ku. E ne mamalis ne pu. Paki-greet pu ding kapatad king Zone 5, happy 15th anniversary pu karela, Divine Mercy pu 15 years. Wow. From Karen Serrano, paki-greet pu ing inang ku, 95th birthday na pu king August 22. 95th? From Jesus the Lamb of God Parish, Pulung Masle, Guagua. Oh, Father Boris. From Kong Jason Sunga Tablesa, mayap a ugtu pu, Bright FM and more power. From Peng Sikat, Saint John Vianney was known for his dedication to the Virgin Mary and Saint Philomena, and was dedicated to the Sacrament of Reconciliation or Confession for his parishioners. Willing to learn more from your explanation for today's topic. Happy viewing pu kang Michi de Osera and from Early Garcia. Thank you pu, Among Bong, ketang masanting a misa at homily. I Dan and Early Garcia pu deni manalbe king KK. God bless us all. From Verna Soriano Atienza. Mayap a ugtu pu kekayu at God bless pu kekayu. Atin yang picture pepadala i Verna, minta la king Birhen, king Lubao, last week. From Nes Gomez Zablan, malugud ya pu talaga ing Apung Ginu, agyang mika-pandemic pu, dininan na katamu naman pung awesome technology. Ne pu. God is good always. At mag-break tamu pa pung pasibayu, pakiramdaman tala pu ring mapilan a paganaka ampo pu ing kantang Paring Pilipino. Ing amanu ning Ginu anti yang sulu a makiabe king paglakad tamu, at sala yang saslag king kekatamung daralanan. Agkatan da kayung makiramdam king Barkadahan kay Kristo, ban pigunaman ya ing ebanghelyo ning aldo at kilalanan la ring santo at santa a makatud kaniti. Balang alas 6 anggang alas 7 ning bengi, Lunes anggang Biyernes, keni king radio ning Archdioceses ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Nakakaelibs talaga ang mga Noypi. Todo kayod. Tunay na mga lodi. Minsan, nasasagad. Mabuti na lang at may Pinoy Jamo Booster. Ang Pinoy Jamo Booster ay ready to drink herbal blend food supplement syrup. Pinagsama sa sachet ang all-natural ingredients tulad ng ginseng, sambong, at long pepper. Pinoy Jamo Booster. Ginhawang pakiramdam. SRP, 10 peso intro price per sachet. Promo period extended December 1, 2021 up to May 31, 2022, per DOH FDA CFRR permit number 0463 series of 2021. Mahalagang paalala, ang Pinoy Jamo Booster ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Vicente Francisco, 49 years old, taga Tuguegarao. Kadalasan kasi puro lang ako sa tapat ng computer. So, yun nga, mga 16 hours na ako sa computer. So, kokonti lang yung tulog. So, yung stress sa mata talagang napakahirap. Talagang kawawa ang mata. Itong iBerry talagang laki ng tulong sa akin. 6 na oras wala akong salamin. Diretso ako sa computer. Siyempre, dahil sa tulong ng iBerry, nabawasan talaga yung gamit ko ng salamin. Kasi nga, hindi na tumataas yung grade ng salamin ko eh. Ganun na lang, wala nang grade. Laking tulong ng iBerry. Mula nung nag-iBerry ako, halos wala nang gamit yung salamin. Kaya salamat talaga, iBerry. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 milligram na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Isang pari ni Kristo. At magbalik ya pu ing kekayung programang Kwentuhang Katoliko, ita pung kantang Ikaw ay Paring Pilipino. Mig-message ya pu i Brother Charles, Kong Cha, nandin pu, ngeni ku pa mu pu ikit, utapin pu, Rogelio Obhaan. Ing lagyu na pu ning husband na pung Sister Del, Ma'am Del, at ngana pung Kong Cha, pasalamat kami pu at babie mi at ing mayap a oras, ing payabut mi karing pitung parokya na ning Bikaryato nang San Juan Maria Vianney, kayabe ning Katedral Metropolitana, at ding adwa pang komunidad, kabetikan at arsobispado, para king pamagmasusi king kapiestan nang San Juan Maria Vianney. For the first time, ne pu, makasaysayan ya pu, mika novena king mabilug a bikaryato, kalupa na pu ning anunsyu tamu kanita, at memisita ya ing imahen nang San Juan Vianney. Meganap ing fiesta king katedral at meindak la ding bayung opisyales at mituburan la king kasuyuan ding anggang PPC officers ning bikarya. Mika-lunch at fellowship with the Saint John Mary Vianney clergy. O ita pu ing makalungkot. Amista ya pu itang lunch and fellowship. Anyang mayap a oras pu kareng Vicariate of Saint John Marie Vianney, meging kayabe ku naman pu ken, uling I was once the parish priest of Santo Niño, meging deacon ku pu Santa Lucia, meging vice rector ku pu keng katedral, nya pin pu talagang malambat ku pung migdatun king bikaryato na ning San Juan Maria Vianney. Meging resident priest ku pa pu keng katedral in 2009 angga pung 2011 with Monsignor Rick and Father Angel Amir kanita. So, mayap a oras pu king bikaryato na pu ning San Juan Maria Vianney. Nung apansinan ku, abanggit ku pu kang Brother Charles, deta pung kanta, tungkul la pu kareng pari. Sana metung a pangadi tamu at panigobran siguru. Ing mikahimnu ya pu, dalit kang San Juan Maria Vianney, uling patron taya pu, e mu keng bikaryato, nune patron taya itamu ngang pari. Sana pu ing amanu na at sunis na, ing maging tono na, it will be written by our priest. Ne pu, himno, dalit kang San Juan Maria Vianney. Sana pangadi tamu pu. So, Charles, kakwentuhan, bayu tamu pu mamupus, mekanonisa ya pung santo i San Juan Vianney, May 31, 1925. So, we are looking forward to 2025 as the centennial of his canonization. So that will be 3 years from now. At ing kaya pung kematayan anyang milabas, August 4, 183rd death anniversary. Sa 163rd. At king 2025 will be his 166th death, dies natalis, ngana pin pung Pope Benedict XVI. Atin ta pang comments, Happy viewing pu kang Judith Macapagal and from Peng Sikat, nanu ya pu ing kaibahan ning parish priest from parochial vicar? Of course, the parish priest is, the parochial vicar is, the old name is assistant parish priest. Ne pu. Ila pin pu ning matuang, ang kanitang panahun kanita, e da naman pu ausan parish or parochial vicar. They were called assistant parish priest. Kanita pin pu, atin pang coadjutor. Ing coadjutor, atin ya pung succession right. So, but today, ngeni pung panahun tamu, we call them parish priest and parish vicar. At ini pung kang Maynard, mas dakal ya mu. Kutang ku mu pu, bakit pu atin pung parish priest, parochial vicar, rector, vice rector, chaplain, administrator, parish or shrine, nanu ngan pu ing difference da reni? Of course, ing peka-basic pu, parish priest ne pu. Now, ing rector, ing rector, e ya mu pu makadestino keng katedral. Ating rector seminaryo, ating, of course, rector kareng shrines. Deng rector, they govern in the name of the archbishop. ne pu. Ing karela pung pekakatawan no pu ning arsobispo. Uling ing kura paroko na pu ning katedral, ya pin pu ing obispo. Uling siyempre, e na naman dikilan itang, uling dakal ya pu obra, kasuyuan ning obispo, he will ask a rector to take charge. Even the seminary has a rector. Ne pu? He governs the seminary, ne pu? At, of course, administrator, deta pung ausan tamung nung keng amanung civil, OIC ngara. But they are in the parokya pu, ta pung mengabit lang officer in charge. They are not called officer in charge. They are called administrators, ne pu? Chaplains pu karing institutions, hospital, eskwela, ne pu, they are called chaplains, ne pu. Nanu pa retang kitang na, ikami pu, keng kami pung special ministry, ne pu, so we occupy that service, ne pu. So, nung nanu ya pu itang miyabie titulu, atin ya pung specific gampanan. Atin ya pung role a gampanan pu. So, atin parish vicar, atin, siyempre, ing rector, atin ya pung kayantabe, kasaup. Ngaus da pu karela vice rectors. At from Nes Gomez Ablan, sobrang maka-inspire ya pu bie, lalu na pu ing simplicity na pung Saint John Mary Vianney. Thank you pu karing very detailed explanations and reflections about his life. Happy viewing pu kan Lita Iporak and from Lita Guanlao, dakal pung salamat king masanting a explanation kang Saint John Mary Vianney, ngana pung small sister, makiramdam ya pu king office. Kumusta kayu pu kanu? At okay pu kanu itang binye na? Ay, opu. Kumusta kayu ngan pu kanu, please? Ready, ready no pu. Do pray for us. Me-laundry la pu at misulud la pu. Sabi ku kening kekaming laundry woman nandin, e no manayang Pasku den, misulud na. Sinulud mu no rin keka, sir? Ali ke pu, ali ke pa pu. From Zaldi Alvarez, "Hello po, Little Among Gab pu ini. Good afternoon po. Pa-shout out po i Councilor Susana Siron at i Tita Luz ku po." I'm praying, praying, praying for you, Councilor. Happy viewing to Robert Pineda Dingal. And from Maynard Pineda, dakal pung salamat king explanations. Opo. At mayap a oras pu karing kapatad king Pampanga Provincial Jail, ding security guards na pu ning Mother of Good Counsel Seminary, Arzobispado de Pampanga at ASF and DSF buildings, Mr. and Mrs. Maximo and Cecilia Arcelia, Hello po. Tita Paz de Jesus, kang among Lodi, among Floran Cortez, at kang among Jojo Franco, my parish priest na po. Kura paroko. Greetings also kang Clean Lester Seraos Yabut at king Holy Art Facebook page. At kapabaluan pu king daratang a September 8, 2022, ing Arkidiosesis ning San Fernando, pagmasusyan ne pu ing ka-66 a anibersaryo ning koronasyon kanonika ning patrona ing Virgen de los Remedios. Ing tema pu para king kapagmasusyan kaniting banwa, pamaglakbe, abe-abe, Indung Maria kayantabe, kalam ning Dios yang idake karing sablang mililele. Focuses on the practice of synodality which took place during the local phase of the synod. Ing bikaryato na pu ning San Agustin ning Hippo, ya pung manibala king kapagmasusyan kaniting banwa, at ing canonical coronation, ma-reenact ya pu king Lubao, the birthplace of Christianity in our province. The first seeds of faith were planted and received by our Kapampangan ancestors in Lubao 450 years ago. Ing pung novenaryo at ing reenactment ning koronasyun, makabusni ya pu king publiko kaniting banwa. At maka-live ya pa mu rin, kapamilatan na pu ning kekatamung Archdiocesan Commission on Social Communications. At makanyan mu rin pu, ing Holy Angel University School of Professional Education and Lifelong Learning, pasibayu pu atin ya pung panagkat a Housepell webinar. Ating topic naman pu this time, the future of real estate business o PropTech, real estate practitioners to thrive in the industry by shifting to digital transformation. Uncover the cutting-edge tech for the real estate business. Maganap ne man pu ini bukas, August 10, Wednesday, alas 2 ning gatpanapun anggang alas 3 ning gatpanapun. Ing resource speaker pu, yapin pu i Kenneth Trobo, REA REB REC, Head of Sales ning Oh My Home Philippines Incorporated. Malyari kayu pung mag-register, ing link pu, akit taya pa mu rin king Facebook page ning Holy Angel University, or you may contact them via Viber with the number 0915-420-7278, via mobile 0928-223-9198, via email howspel@hau.edu.ph. Ne po. At atsu ya pa mu rin pu king Vicariato na pung San Agustin ning Hipo, ing canonically crowned image na pu ning Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, ing Cruzada de Penitencia y Caridad. You can find information on Eucharistic celebrations, liturgical services, and visitation protocols on the parish's Facebook pages, but it is still our request to continue wearing face masks and observe physical distancing. Nonetheless, you can still participate in the celebrations via live streams provided by Parish Media Ministries, which will also be available on our Archdiocesan Media Network, Facebook and radio. At ngeni pu atsu ya, o atsu la ring imahen king Conversion of Saint Paul Parish, king San Pablo First, king Lubao, angga la pu king August 15 karin. At keng August 15 pu, midala la king San Rafael Arcangel Parish, king Baruya, Lubao. At mayap a oras pu and happy listening pu karing makayantabe kekatamu, i Dax Nathaniel Bondoc, Cheryl Ain Yabut at kang Arvin Siron. Barkada no pung king. Antabayanan yu la pu ring tutuki pang programa, alas 3 ning gatpanapun ing Chaplet of the Divine Mercy at Litany of the Saints, alas 3:30 ning gatpanapun ing replay na pu niting episode ning Kwentuhang Katoliko, alas 5:30 ning gatpanapun ing Tuesday Novena kang Saint Anthony of Padua, alas 6 na pu ning bengi ing Barkadahan kay Kristo, alas 7:30 pu ning bengi, antabayanan taya pu ing pasibayung pamamuklat ning programang Ing Cruzada. At akayabe taya pu as the main host, i Reverend Father Joselito Among Tok Vital, ing in charge na pu ning formation ning Cruzada. And together with Father, Reverend Father Jesus Among Jess Manabat Jr. at ding kakaluguran pu king Cruzada Permanent Committee. Pasibayu pu potang 7:30 in the evening. Kalakalatan tau pu ta kanyan, Chas. And tomorrow pu, August 10, Cruzada Wednesday, Committee. Kapiesta na pung San Lorenzo, Diakono at Martir. Alas 6:20 ning abak maka-broadcast ya pu ing misa ibat king Santo Niño Parish, City of San Fernando. Alas 9 ning abak king ngamupaya, pamagaral at kasalpantayanan ning University of the Assumption, City of San Fernando. At ing 11 a.m. a misa king radyo bukas, panimunan ne pung Reverend Father Conrad S. Flores. Among Conrad. So, yari tana. Okay tana pu, Mong, overtime tana. Super overtime tana. Yes, Mong. So, dakal pung salamat kang Meli D, Mang Uring, stay safe, Tang Abel at Mami Helen at Mang Luding. Dakal pung salamat. Talaga pung ote tabalu ing overshoot ing oras tamu. So, manari tana pu at mangadi tamu. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Prayer to Saint Raphael, glorious archangel. Saint Raphael, great prince of the heavenly court, you are illustrious for your gifts of wisdom and grace. You are a guide to those who journey by land or sea or air, consoler of the afflicted and refuge of sinners. We beg you, assist us in all our needs and in all the sufferings of this life, as once you helped the young Tobias on his travels. Because you are the medicine of God, we humbly pray you to heal the many infirmities of our souls and the ills that afflict our bodies. We especially ask of you the favor of helping us in this time of COVID-19 and the great grace of purity to prepare us to be the temple of the Holy Spirit. Amen. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Gabriel the Archangel, pray for us. Saint John Marie Vianney, pray for us. The Lord be with you. And with your spirit. And may God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Overtime, over danupan na pu kami. God bless you. Take care and stay safe. Stay safe. Ini pu ing kekayung Among Mon. Pasalamat kekayu. Ati Charles pu ini, mamun pu kekayu ngan.